English to Filipino, relative translation. Spouse. Posh. Spouse. Direct lineage. Spouse. Asawa. Tama. Galing. Husband. Ano? Ang ba? Husband. Ah, Oo. Asawang. lalaki. Tama. Asawang lalaki. Wife. Lalaki. White. Ay, white. Wife. Dali. Asawang babae. Tama. Asawang babae. Oh, babae. Aswa. Oh, Oh, father. Father sa... tama. Ah, papa. Papa. Sibling. Kapatid. Elder brother. Bunsa. Nakakatandang kapatid. Na. Lalaki. Lalaki. Kuya. Elder sister. Talino. Paluang ate. Ate. Tama. Child. Anak. Anak. Tama. Only child. Nag-iisang anak. Tama. Oh, bugtong na anak. Son. Saan? Anak. Nalalaki. Tama. Grandfather. Nagpasa lolo. Lolo. Rock. Grandmother. Lola. Great grandparents. Ito. Anak. Great grandparents. Pin. Kapatid ng... Kapatid na... Ano? Nanay ng nanay mo. Lola sa tuhod. Grandfathers. Ano? Tama, mga lolo't lola sa tuhod. Lola. Next. Lola. Aunt. Ay! Yung ano, Dito. langgam. Ha? Aunt. Tito, mali. Aunt. Tita. Tita. O kaya tiya. Uncle. Ano? Tito. Tito. Cousin. Kasin. Pintan. Pinsan. First cousin. Ano? Pinsan. Inaanak. Mali. Ng mama ko. First cousin. Unang pinsan. Unang pinsan. Ayun. Pinsang buo. Nephew. Nephew. Isang kuya. Pamangkin. Babae. Hindi. Pinsan. O, Pinsan lalaki. umali, di ba? Pamangkin. Pamangkin. Kala ko mo. Miss. Pamangking babae. Grandchild. Pang. Grandchild. Apo. Apo. Apo.